tao. Naimbag ngal daw kada tayo amin. Itagon daw ay sagutan da kayo iti sabali manan apakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Ay na nanang, ag-flight akon iti mabiit. Ha, no kasta, maka-abroad kan anak ko? Unanang, aguray kayo. Apay ngay akas na tilangayo. Apay asaan kayo anaragsak. Maka-abroad ako nanang. Agsweldo akon iti dolyar. Ay na, malading itanaklaan, Jana. Ngamin panawan da kami iti anak mo. Ay nananang, awan na pintas amasakbayan ti anak ko no jak umadayo. Nagasatakit di ta maka-abroad akon. Ano saktagbalin akatulong iti abroad, basta dolyar ti sweldo. At daara pa ap ko iti biyag. Iso masapol ng agsakripisyo ak nanang. Kayat ko ti maaddaan iti dakkel abalay. Gumatangak iti nalawa adaga. Gumatangak to iti lugan, kanda dumapay. Ay, ala, sapay ko mga rod ta napintas to tigasat mo iti pagilyan na papanam. Kat agan-anad ka kumaichay anak ko, Mapan kamin, Lola. Sumurot kayo kadimat. Saan asumurot ni Lolam? Duwata lang agbiyahe, anak ko. Nay, papanan nyo nga agi na, Jana. Nakasukat kayo, Mike. Papaayaban na kami di best friend ko, nanang. Nay, asino a best friend mo? Ni Elsie, sino kumapay ngay? Jay taga syudad. Nanang. Adi, agbiyahe kayo pa ilamapan ijay. Kat siyempre, unay kayon, Ay, ibati mo di apukok. Mabanog lang nga agbiyahe. Ikuyog ko, takayat da makita ijay. Anya? Sige, nanang, mapan kamin. Mapantan mi siya, anak. Wala nang. Mapan kamin, Lola. Ay, umay kayo man padigwan iti si Danyo, auntie. Nagparty kami ngamin iti native amanok. Ha? Ay na, nagadumot daytan ka, anakan. Ay na, carry lang. Talo kayo mat ngagsida. Ay na, awan kaduwak ita. Sisyak ita dito'y balay. Napanan nga dagiti agina. Napanday dya syudad. Itayan tigayim na. Umyanda ka no ijay. Ay na, masansan samat ti papanda di syudad. Nabiit da pala nagam mo iti day agayim na. Ang kunamulan, very close dan. Tanasingid da unay iti tunggal maysa. Ay, awan nga rod Umadan ilang nga rodan ti flight na hanggang pumana syarpay laan di kasinsin mo. Bayan nyo tagpasya-pasyar pay met. Relax. Tain to nakabrudan ay nasaan na makabulakbul, auntie. Dahito'y Jana. Jak us-usaran dagiti a pajama. Kukwa moon. Kan dagiti na dumabadok. Na minsan laan na usar dagita. Ha? Kukwak amin dagitoy, Elsie? Wan, best friend. Naimbagla balunam isya abroad. Tapna da pagsukatan. Ay na, nagsaya at kagayam-agayam, Elsie. Ay na, no nasaya at tao kanyak, nasaya at akmat, Jana. Nabiit tapay laan agayam. Ngam napanagnak akong ti kinasaya at mo agayam. Agyaman nak. Kat, adaw usar traveling bag mong agfly? Awan nga ron. Mabitlaan tekan kay ti usar bag, beshi. Ado ti traveling bag ko. Ay, wan gayam. Ayan dyan anak mo ngay, napananan. Ay na, adada ijay balkon kan tatang mo. Agkalangayan mat dagiti ha. Ay, mayat nga ron no kasta. Tapno mairwam ta anak mo diti balay. Ikatamban nagiti uban to'y barbas ko, Misha. Taikang ka iti chocolate no damay kat mo, Agpaiso, lolo? Wen, dusa nga pulo ti maikat mo nga uban, may sasupot at chocolate ti bayad na. O sige, lolo, kayat ko. Mala, mabit lang ro da, ta alak tay puler, wen.
Nanang, ag-flight akon inton bigat. Bantayan nyo ang naimbag ti anak ko, ha? Wen, anak. Basta gananad kamot iti papanam Di ka agbisbisin ijay. Wen, saan dak a problemaan? Tiket di anak ko ti asikaswan nyo. Agpaw itak to adagos iti kwarta, apaman nga agsweldoak. Kaigatang nyo iti gatas ken vitamins ti anak ko, tapno lumukmag. Wen, anak ko. Laglagi po nyo kumaakanayon dagiti bilin ko, ha, nanang? Kayat ko alumukmag ti anak ko, tapno kaslaado ti kankanan na. Kasla anak tibak nang no kasyay. Ngam no nakutong ti anak, ay na, ibagadang awan kan kanin na. Iso apalok mo ganyo ti anak ko, ha, nanang? Kan igatangan kayon to iti cellphone nyo at touchscreen. Tasurwan nyo ti ag-Facebook, ha? Jakmat ammo na kong. Iso nga rod asurwan nyo. Tapno adda pang kontak kada kayo. Tapno ag-video call tayon to. Agpasuro kayon to kinimisya. Tauray ubing dayjay. Ammo na akalikutan ti cellphone. Misha, apok. Mapantay ijay Taintaman kitaan nagitimulak asaba. Tamangan no da natangkenanan. Tebaen ta ipaluum tamanen. Wen lola. Agbalon ta iti danom tamangan numabayagan ta ijay. Dalusak tupay dagitimulak ijay Wen lola. Kan nagbalon ta pay iti merienda ta. Pati kadiin na po'y lola. Saanan ta, agawit tanton waal daw. Merienda lang, ti balunan ta, apok. Nanang, nasaya at mataam mo yung tag-video call. Insuro ni Misha, anak ko. Anya kayo matan, nanang. Api nga ipapainit yung ti anak ko. Ay unay kayo matan. Kasano apo mo daw nga, no ikuy-kuyog yung mat ija Adamat ijay linong ni Misha. Nalinong tayan na. Ay uray pay. Ngumisit lat na no kasta nga iruruaryo iti balay. Pagtali na idin nyo laang iti unag ti balay. Tapno pumudaw. Taan nga kayat mo ngay. Ikulong ko danak mo akas labalod. Kasano makaliwaksay ngay no kasta. No anyat bilin ko, iso titong palin nyo, nanang. Ay, Kat, anyat binalo nyo ijay meriendayo ngay. tay lining takasabakan kamuti Kan nagbalon kami iti danom. Anyamat daytan. Pinauitan kayo mat iti kwarta. Kastakot ti pakpakan yun dita anak ko. Gumatang kayo kumaa iti soft drinks, kan burger, wenno pizza no iso. Iso nga rod apaw-pawitan kayo. Tapno adda igatang yu iti ado amakan. Tapno lumukmag ti anak ko. Ha? Kandi kay man ngamin mapmapan ijay Ay, sayang dagiti mulak. Ano mabaybay Kan masikuranak nga gigyan diti balay. Wen angam ni Misha nga rod, maininitan. Ayaban nyo man takasarita. Mabitlaang. Misha, apok. Umay ka kano kunan nanang mo. Hello, nanang. Hello, anak ko. Ne, apay ngay akas na titsuram. Nakagulgulo tabuok mo. Kan abot-abot tabadom. Ay, anya mo ti pabado ni lolam kan anak ko. Masitla ang matiabot to'y badok. Sukatam tabadom. Kan agdigdigos kamatla itinal daw, Misha. Numaminsan, nanang. Ngamin awan matdanom no daduma. Kat, tay lotion mo ngay, us-usaram. Malipli patak mat no daduma, nanang. Nangina day jay a lotion tapagpapudaw day jay. Iso nga usaram. Di mo saysayangan ti kwarta. Ha? Di ka rumrumar di tabalaya. Agpalukmag ka, kan agpapudaw ka. Di ka agpapainit, taning. Nakangisngisit ka lang arudan. Saka pa'y agpainit. Agay, tanya nga rod nga ino kasta ti kudil na. Kanangisit ka matanak ko. Kanangisit mo ti ama na. Iso nga'y malamot lakada kayo Ay nananang, maator ti kinangisit na. Basta di yu ipapainit. Kandi yu man ipalpalagip ti irresponsable nga ama na. Takagurgurak adenggan. Ay, anak
Oh, pasensya ka. Sige tani, agdalusak manan. Bye. Ay, ay nyamot ni nanang. Di na pa'y mataripato mat ti anak ko. Awan matlat ta nagbaliwan na. Kat agos usar pa yan iti whitening lotion di anak ko. Ipapainit ng tumat ngamin. Kahit pinawitan na kan, di gayem mo iti dolyar. Awan mo, tatang. Nay, apay nga. Nagswildon sa amatan. Wanangam, Di na mo't malagip tag subalit iti kinaimbag ngayon paay ko kankwana. Di mo't umawagan. Ay, kasi kanti mga awag kan kuha na. Apay kas talatan. Naka-abroad lang, nakalipatan. Madya. Rumbang asuruan na ti agbayad iti utang na anaimbag anakam kan ka. Hello, Jana, Beshi. Kumusta? Kastoy, nasaya at matlat na LC Beshi. Ay narigat ti trabaho ditoy. Ngam ikarkarigata. Wala, rumbang laang, Beshi. Ag-vitamins ka ha? Tapno napiksa ka kanayon. Wan Beshi. Kat, kumusta? Nagsweldo kan? Wan Beshi. Pinawitak mo ni nanang ko. Ay, no kasta. Ipaw-paw it mo amin iti inam ti sweldom? Ay katun ah. Ay, kat na saya ata, Beshi. Ay, wen gayam. Kumusta nga dagiti badong nga intad ko? Us-usar madlaan? Wan a Beshi. Ay na, thank you man na. Awan anyaman na. Di traveling bag nga intad ko. Inusar mo? Wan Beshi. Okay nga ron. Kukuam dagitan, taintad ko kat nga ron. No dagiti daduma, kat agkit daw ta iti supapak ti na itultulong da. Saan kanyak? Saan ko nga ugali tagkit daw iti sukat na? Angam na ikandak nga uray jak mo't dumaw dawat. Ay kat, awatak latata. Narigat mo tapagkadkadan ti grasya ako nada. Beshi. Ha? Ay ikwa. O sige Beshi. Ingkay tumangan itirwar kinitatang mo. Taikan kayo iti pagkaan nyo. Ay, ala, kababain mo't Beshi. Ay na Beshi, di ka agbabain. Tanagsaya at kakanyak idi adaak pa'y dita Pilipinas. Iso asubalitak mo't dagiti kinaimbag mo kanyak idi. Ay kat, thank you Beshi. Aywan, abay, ipaw-pawit mo ka di amin asweldo miti inam? Saan Beshi? Ngam dakdakkel ti popowit ko, ngam ti mabatbati kanyak. Ay kat, naimbag ano maipay amin ni nanang mo akasapulan ti anak mo, Beshi. Day tangarod ka. Isulat tamo ti tsura di anak ko. Namurmur sing latamot. Kanakot tong lata. Di mat ngamin ipamay sa ti inak nga asikaswan ti anak ko. Ikuy-kuyog na paikit di ijay uma. Ha? Ay, no kayat mo, siyak ti mang taripato iti anak mo, Beshi. Ha? No diti balay ti ayan na ay mataripato anaimbag. Kan pumodaw. Ikwa. Saan nga ta nakababain kan ka, Beshi? Pagbainam ko ma, katagayim tamat. Nalablabos tapay nga magkabsat. Kayat ko tapno maasikaso anaimbag ti anak ko. O sige nga ron. Ala akong dito ti anak mo. Dua kami iti ama kamang taripato kan kuana. Sige man nga rod, Beshi. Tasi kalaangan ti pangipaw itak iti kwarta. Naimbag nga oras yun, Nana. Siyak ni Elsie. Gayem ni Jana nga anak yu. Naibaga namat siguro di maipapan iti apo ko yu. Alaan min iti pudermit kasta ti bilin di gayem ko. Binaunak ditoy. Ay na, diyak kumakayat balasang ko. Diyak kayat amaya dayo ti apo ko kanyak. Madimot tirik na kamang niya dayo iti apo ko yu kada kayo ngam. Bilin mo't ngamin si kayem ko. Awan maaramidak nana. Kan nagsarita kayo mat kanon, maipapan iti dayta. Uwan na ngam. Ay, tiyak ko mga rod kayat nga magpilit mo't dya anak ko. Ay, uwan nga rod Diyak mo't kayat apaayan ti kayem ko nana. Hala, nukas na ti kayat na. Makaambong nga rod. Basta diyo ko mabaybayan ti apo ko ka.
Kahiliw kong tulakit di. Kan may kawa kiti husto. Oy, Misha, irwam mo ti bagim dito balay, ha? Nana. Oh, apay nga ya kaslasan ka na ragsak mi siya. Hindi ka glidliday basang. Tanapintas ti biyag mo ditaw. Maasikaso ka dito'y anaimbag. Nilolak. Awan kadwa na ijay balay. Bye-bye tayo naktusukunan. Tapag na udan mimutin dito balay, ha? Ha? Agpaiso nana? Wan. Kaano ngay? Intun umay abulan siguro. Basta saan pa nga ita. Mala, umay kami siya tada papananta. Ipasyar ka man tap no mayawawan mo ti kinaliday mo nanay. Nala, ipasyar yun ni Misha, tatang. Kunayong agpasyar tayo, lolo. Ngam, apay ngayon dito'y silid yung matimayan tayo. Awon, tagay ayam ta dito'y misya. Mamit lang tairwar ko dagiti ginatang kong ayam mawan. Ha? Sige, lolo. Inton maminsanon ngagpasyar tawan. Wan, lolo. Ay na, nakakaasi kayo met auntie. Kailiw yun di apo ko yun niya. Wan nga rod ka, anakan. Ay na, tiyak kumakayat amaya tayo kanyak. Ngamuna yan, tadinak man laing pagang matkanak ko. Mas daawak mo't iti anak yu Apay nga ngayon talak na ti anak na iti saan na mo't akabkabagyan. Wan nga ron, tiyak makaturturog amang pampanunot iti apokok. Madanaganak. Amangan na niya ti mapasamag kalkuanay jay. Sa bagay, nasingpit sa mo di gayem na nangital ka na iti apo ko yun auntie. Uray pay, basta madanaganak lata. Dan sa bali tiriknak, sa nakakampante. Inya na yun natapo ko kiti puder ko. Ala husto auntie. Di kayo nagladladingi, tapnosan kayo ma-stress. Agkarara kayo kitdi. Ikararag yun, asapay lako ma. Tawan ti daga sa mapasamak, iti apo ko yun. Oh, aping imawag kayo, nanang. Kaili ko ni Misha. Pagawidam ko man dito'y balay, anak. Saan? Agnaeden ijay balay tigayam ko. Naimbag ijay, tama asikaso anaimbag. Bareng lumukmag kan pumudaw ijay. Ang saan mo unay nga mamudagi siya at tao. Ay nananang am-amu ko ni Elsie agayim ko. Nasingpot day jay. Di man pagatapan iti dakas tigayim ko. Maikawa kayo laang, iso akas ti bagbagayo. Ngam inton agbaybayag, mairwam kayong tumat laang. Basol yung matlaang no apay nga inya dayok ti anak ko kada kayo. Baybayan yung matngamin. Di yu pa'y sukatan iti husto. Ikuy-kuyog yukit din ija uma. Kasano apo mo daw ngay. Sige, tani. Ado pa'y ti aramidak. Bye. No kasta, saan na kayo napaupawitan iti kwarta? Di anak yun, auntie? Ay, saanan, Barok. Hanggang okay lang. Awan problema kanyak. Tadamo dagiti mula ka pangala iti kanek. Kontento ak ditan. Adamula ka saba. Kamuti. Adamot irikaw. Kan adupay anak nateng amula ka pangala iti sidag. Adamot taraken ko amanok. Mangpartiak no makasidsidak iti karnit manok. Ay, sa bagay matkidi. Ang dagiti nga igatang iti sabon, mantika, asin, sugar, milk, kasjay. Sana problema da ita. Ado ti mulak anateng. Mangilako ak atap na daigatang ko iti kakasta. Ay na, nakasingsingpet kayo, auntie. Ay na, no dagiti ladad dumain na dita. No saan nga ikan dagiti anak da iti kwarta. Ay, agreklamo da. Agpasugnod da. Angam da kayo ket, wes! Okay lang.
Maawatak tirigat ti anak ko nga agtrabaho ija abroad. Iso ajak puwersaan amang ten iti kwarta kanyak. No ikanak, salamat. Ngam no saan, awan anyaman na. Anak ko lat na dayjay. Nga urayin niya dayo na ti apo ko kanyak. Patpat kaklat ta iday ti apo ko, barok. Ala, ang sangit kay manananti. Ay na, sorry Tilang tumadamdamaga. Pasensya kayo. Ala, umay kayo mangki. Di ta inta ija store, inta merienda. Ilibre kay man, tapno mayaw awan ti dudukot yun. Nasaya ata daka nilsay. Nairwar maun timpawit jiga yemaw. Wen tatang, Manungay. 20,000. Uy, nawadwad mo ta. Manungay ti para kanyak. Daytoy, 5,000. Ay, Igatang ko ngamin itibado kan gatas ni Misha ti daduma. Tapno awan makun ko na di inana. agyapan na ka. Ay, damang kwarta ko. Misha, yan mo. Agsukat ka tarumwarta. Inta gumatang itinapinta sa badom. Auntie Elsie. Oh, apakas na tilangam. Kasla mabutbutang ka. Ada siguro binuya na akabut-butang Yawid na ko ni Jay balay mi auntie. Ay, sana mabalin. No isabli ka kanilolam, di na kun pauitan ni nanang mo. Diyak kayatin dito auntie. Apay aya, nasingpat kami mat kanitatangkukan ka. Auntie. Ay, sos, ada laki di binuya na nakabutbutang. Alam, mabit lang tayo. Ay, huwag ni may siya nakaw. Ay, umay ka na po, wan. Mapantay di sila tayo kang kay ti chocolate. Manjak. Misha, saan kumanatang kantulong, wan? Wala, umay kan. Ala, sumurot kan ka ni Lolo, Misha. Di mo liplipatan timpagakan ka, Misha. Nuagi pulong ka, dakas ka kanya. Kanadadakas ang mapasama kadananang kanlulam. Lolo. Di ka gipulpulong itar aramidakan ka. Wen, Lolo. Hala, urnusam tabagin. Tarumwar kayaw. Kunyan tem ka Elsay. Ala, mangpili ka iti kayat maabado, Misha. Gatangan ta amin na kayat mo. Uy, Misha, anyat mapaspasama kan ka. Ape akas lang maikulkulang ka. Misha. Auntie, mabutang ako ni Jay Balayo. Diyak kayatin ti agawi di Jay. Diyak kayat araramidan ni Lolo kanyak. Ha? Araramidan na nga? Saksaklutan na. Kalpasan na. Ikikis na ti bibig ko. Kanigigaman na ti barokong ko. Ay. Anya pa'y tinaramid na. Kasta lang. Igigaman na lang. Amjak kaya tanti. Kwa. Ay, Misha. Di mo ibagbaga iti sabali day ta. Di mo ikan iti kay papananday jay. Gagangay na talulom kat nga rod. Nalala, agpili ka kit din iti badom. Mapantay iti day dya banda. Sumurot ka kanya ka? Diyak kaya tantagawi di jay balayda. Lord, tulungan na ko ma. Anya tiaramidag tap na makaawit ako ni jay lugar mi. Nilolak ti kayat ko ang makaduwa. Sir Police, tulungan na ko ma. Mapukpukawak. Anya tinagan mo? Misha, sir. Taga ano ka, basa? Taga ije lugar na lolak. Kayat ko ti agawit ti Chay. Ngamdya ka mo ti pagluganak. Kanawan kwartag. Lola! Ay na po kaya. Agyaman ta nagawid kan. Ay nakailiw ka una yun. Imbang atayin tulad ng Pulis. Nagsingpot ni Sir Pulis, Lola. Wan nga rod.
Ay naagyaman tayo ti Diyos, tapadyak na inaramat na dayjay anang ituludkan ka. Tapno makaawit ka. Lola, jak kaya tintag subliti dayjay a lugar. Itatanam mo amon tinapasama kita anak mo. Anyat makunam dyan ah. Dagiti awanan bain. Dandanigayam na isagmak ti anak ko iti moderta. Basol mo da ito'y dyan ah. Inya da yung ngamin ti anak mo kanyak. Pakawanin da ko mananang. Misya anak ko. Pakawanin na ko ma. Patpatgan ka unay. Didak kami ni tita diti sa bali ananang. Dituya kaya ni Lola. Wanan ako. Promise. Sorry. Basol ko anak ko. Ay, ti pagyamanan tayo iti Diyos. Saan ang nagbaligi day dya kay anang gundaway iti anak mo? Wan, ngam sumbatan na nagtati naramid na iti anak ko, nana. Elsay, kasano da ito yan? Tiliwundak mo dagiti pulisan. Apay tatang, Gapo iti inaramid ko kan ni Misha. apay ngamin nga narami iti kasjay. Basol yumatlaang ha? Tulungan nak. Diyak kaya ti mapalaod. Awan maramidak tatang. Sapay awan ko kwarta kita. Hello, Jana. Sorry ah. Pasensya ka, no jak nabantayan na naimbag ta anak mo. Nagtalaga kan ka, Elsie. Ngam gapo iti kasjay anapagtan ti anak ko. Napukawan anamin pinsan ti panagtalag ko kan ka. Nang runa iti arsab ng amam. Jana, kasta unay asangit ti amak. Agit-kit daw iti pamakawan. Diyo ko man idarum. Ibagam iti inam ta isanod nan ti darum kontra iti amak. Ladingit. Ngam naskan nga ikaro na tinagbasulan na. Awanan ba inti amam, Elsie? Jana. No kayat mo tinaulimak a panagbiag, agaramid kay tinasayaat. Ngam no rinokar ti aramid mo, ladingit kan riribok, ti agbalin a reward mo. Bueno gagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami.